Тусем ҫине юрататӑп хӗвелӗн ӑшшине. Юрататӑп хӗвелӗн ӑшшине. Килметтӗмччӗ, тӑвансем, сирӗн пата, юрататӑп ҫемҫе ҫав Ай, чӗлхере юрататӑп ҫемҫе ҫав, ай, чӗлхере. Акӑна-тӑкӑна ҫӗмӗртӗн, ай, ҫеҫкисем. Иртет каять ҫамрӑк ҫав, ай, ӗмӗрсем. Улача пӗркеписем хӑраламасть теҫҫӗ, хӑралать иккен ирпе каҫ ай хушшинче. Хӑралать иккен ирпе каҫ ай хушшинче. Ҫамрӑк ӗмӗрсене те иртмест теҫҫӗ, иртет иккен куллен кун Ай пурӑнсан, иртет иккен куллен-кун, ай пурӑнсан. Петр Ильич Васильева эпӗ мӗн ҫамрӑкранах пӗлетӗп. Ун чухне эпӗ армирен килнӗччӗ. Петр Ильичшӑн картинӑсене курса эпӗ хам та хавхалантӑм ӗнтӗ, тоже картинӑсем ӳкермешкӗн малашне. И ҫавӑнпа вара хам та ӗмӗтленсе пытӑм художник пулмашкӑн. Ун чухне Петр Ильич тоже Михайловкара, эпӗ те Михайловкара пурӑнаттӑмӑрччӗ. Пӗрремӗш картина эпӗ ҫав виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш классенче вӗреннӗ чухнех ӳкере пуҫланӑ. Ӳкерни мӗн ял таврашӗнче мӗн курнӑ ҫавна природа, килти япаласене ӳкернӗ. Ӳкермешкӗн ман пата килнӗччӗ, янӑччӗ мӗнрен милицинчен килнӗ, Москваран килнӗччӗ пӗр представитель. Вӑл мана даже илсе кайма хӑтланчӗ Москвана, монетный двора, но аннен согласие памарӗ. И эпӗ каяймарӑм. Вара мана виҫҫӗмӗш ҫул илсе карӗҫ. Венӑра виҫӗ ҫул служить турӑм. Союзный патруль комендатурӑра. Таврӑннӑ хыҫҫӑн аллӑмӗш ҫул эпӗ таврӑнтӑм январь уйӑхӗнче. Сразу ӗҫе кӗтӗм Кошелка ялне завклубом пулса. Пӗр ҫулталӑк ӗҫлесессӗн мана районный дом культурӑна илсе карӗҫ Ишбуляка. Унта ултӑ ҫул ӗҫлерӗм. Петр Исаевич вӑл ҫав художниксен хушшинче малта пыраҫҫӗ, ыттисене ертсе пыракан художниксенчен пӗри пулать вӑл. Хӑйӗн творчествипе вӑл калас тет хӑйӗн чунӗпелен, что ак мӗнле пирӗн лайӑх вырӑнсем, не только вырӑнсем, у Тӑван тӗркисен портречӗсене те нумай ӳкернӗ вӑл. Вӑл нумай ӳкернӗ натюрморт жанрӗсенче те кӑтартать простой кӑна япаласенчен мӗнле илемлӗ картинӑсем тума можно. Тӗрлӗ арбузсем ӳкерсе, ҫӑкӑр, ну, кувшинсем, ҫеҫкесем, вӗсене вӑл интересный композицисем туса тоже питӗ лайӑх кӑтартать хӑйӗн картинисенче. Мана лично хама нумай юлташсенчен те эпӗ илтнӗ «Вдохновение» пултан картина пулать обязательно и питӗ маттур пулать. А вдохновение мӗнрен килет? Вдохновение хӑвӑнтан килет, хӑвӑн мӗнле настроени, физически хӑвӑн мӗнле хӑвна чувство тӑван. Ну, ӳкерме кайсассӑн унта хырӑм та уҫмасть, хырӑм та тута, пӑхса ларан, любовас туса мотор вырӑнсене пӑхсан вообще ҫавмешшӗн юратап. Природӑна и природӑна пӑсакансене питӗ ҫилӗ килет. Хӑш-пӗрисем пӑрахаҫҫӗ мӗн кирлӗ урлӑ, кӗленче ватаҫҫӗ. Вӑрманта ытти кайӑк-кӗшӗке хӑвӑртрах пеме тӑрӑшаҫҫӗ, хӑшӗсем пӑшалӗсем пур. Пӗре пӗлмеҫҫӗ ҫук-и? Ҫавӑн пеккисене, конечно, питӗ ҫиленет. И ман нихҫан та алӑ ҫӗкленме кайӑк-кӗшӗке вӑрманти пире савӑнса юрласа тӑракан кайӑксем ҫине. Эп сӗнетӗп ҫамрӑксене алхасмасса вӑрманта и тирпейлӗ пӑхмашкӑн вӑрман вӑл пирӗншӗн пурте. Ҫынсене ӳкереп, ман халь Бижбулякра исторический краеведческий музейре передовиксен картинисене эпӗ портретсене бесплатно патӑм. Эпӗ ятарласа ӳкерме вӗренмен, самобытный просто любитель классиксене пурне те эпӗ питӗ лайӑх тумасӑр вӗсен ӗҫӗсене пӑхса эпӗ тӗлӗнеп, мӗнле вӗсем ӗҫленине. Литература ман нумай вулап вӗсен ҫинчен. Пуҫтарӑннӑ хамӑн та пур вӗсен ҫинчен репродукцисемпелен автобиографисем полностью ман кӗнекесем нумай килте библиотекӑра хамӑн. Обязательно ҫуралать. Ҫавӑн пек пулас килет. Чем больше ҫын ҫавӑн пек музыкӑпа интересоваться, спортпалан. Художественный ҫак музейсемпе интересовать тӑвать. Театрпалан. Эпир хамӑр юлташпалан всегда ҫӳретпӗр хамӑр клуба. Художественный самодеятельностьре эпир юрлатпӑр, ташлатпӑр. Миҫе ҫул хатӗр чувашский мӗн юмор, всякий вот фольклор. Эпир ваттисем, пенсионерсем только миҫе ҫӗрте кӑна пулман ак ҫак юлашки ҫулсенче. Эпӗ хам эпӗ ансамбль ҫук, эпир хамӑр ансамбль. Эпӗ хам вылятӑп мандолинӑпа, гармошкӑпа, балалайкӑпа, купӑспа. Хотя никак музыкант вӑйла, но хамӑр чӑваш халӑхӑн ташшисене, юррисене питӗ.